Caan, Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Luka a tumpi 1, a fate 57 in 66 tiang. Elizabeth cu nau a neihnak ding ni thla a kim ih fapa a nei. Elizabeth parih mangbangza Bawipa ih ṭhatnak cu a sungkhat le innhnen pawl hmuahhmuah in an thei ih an zatein an lungawipi. Naute cu zarhkhat a kim tikah a vunzim tan dingah an ra ih a pa ih hmin suangin Zakhariah tiah a hminsak an tum. Asinain a nu in, "A si lo, a hmin cu Johan a si ding," tiah a ti. Annih in, "Nan sungte lakah cuih hmin a neitu zohman an um si lo," tiah an ti. Cule a pa cu kutzung hmuh in an biak ih a fapa ih hminsak a duhmi kha an sut. Zakhariah in cangannak cahnah a dil ih a hmin cu Johan a si, tiah a ngan. An zatein an mang a bang ngaingai. Cuvetein Zakhariah cu a hung ṭong thei sal ih Pathian a thangṭhat. An innhnen pawl cu an thin a phang zet. Cuih thu cu Judea tlangpar ram hmuahhmuah ah a thang ṭheh. Cuih thu a theitu hmuahhmuah in an thinlung ciar in an rak ngaihtuah fingfing ih, "Hi naute cu ziang bangtuk mi ah hung cang pei maw?" tiah an ti cio. Ziangahtile Bawipa ih huham cu naute parah a um ti kha a fiang in an thei. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Bethlehem par rimhmui duhnung bikte cu vawlei caah dawtnak nih a parter cang. A rimhmui nih leikil van deng tiang cul maw, mi thinlung kip hun hliphlauter ai e. Vanmi nih lawmhnak hla dawi in an thangṭhat, van par dawh a par cang. Lawmhnak in hla kan sa lai, sun ni tlak dei tiang Bethlehem par kan tlan lai, kan cim kho hnga maw? Van Bawi fa dang ngai lei ah hung sem hi sungcem kan ti. Cung arfi ceu lam kan hruai Bethlehem lei ah, par rimhmui bik naute Khrih tong ve cio uh si. Kan thinlung cawrawl kuang chungah van par dawh par seh. Sualnak ruangah doral lian maw lei le van, Bethlehem ah remnak par dawh eng cang. Ka dawtmi lennak lei ah remnak leng seh. Vawlei caah thawngṭha sung bik. Kan caah Bethlehem par dawh a par cang. Van le vawlei a hnam. Lawmhnak in hla kan sa lai, sun ni tlak dei tiang Bethlehem par kan tlan lai, kan cim kho hnga maw? Van Bawi fa dah ngai lei ah hun sem hi sungcem kan ti. Cung arfi ceu lam kan hruai Bethlehem lei ah, par rimhmui bik naute Khrih tong ve cio uh si. Kan thinlung cawrawl kuang chungah van par dawh par seh. Lawmhnak in hla kan sa lai, sun ni tlak dei tiang Bethlehem par kan tlan lai, kan cim kho hnga maw? Van Bawi fa dah ngai lei ah hun sem hi sungcem kan ti. Cung arfi ceu lam kan hruai Bethlehem lei ah, par rimhmui bik naute Khrih tong ve cio uh si. Kan thinlung cawrawl kuang chungah Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. Hello, ṭha cio maw? Kei ka ṭha. Tuihsun, tuini December ni 23, 2025 siar dingmi Baibal bungcang kan run siar ding ih Pathian thu thawn hlawmawknak kan run nei hrih ding. Malakhia bung 3 cang 1 in cang 4, cang 23 in cang 24, Sam 25, 4, 5, A B, 8, 9, 10, 14. Gospel Luka bung 1 cang 57 in cang 66 tiang a si ih Baibal siarnak ka run nei ding. Hi naute cu ziang bangtuk minung ah a hung cang pei maw? tiah an ti cio. Ziangahtile Bawipa ih thu, Bawipa ih huham cu naute parah a um ti kha a fiangin an thei. Lamzin sialtu palai ka thlah ding, a ti. Cang 4, bung 4 cang 6nak ah amah in pa le fa le pawl hmunkhat ah a finkhawm ding. Ka fa, na pa thawi nan tonawk le nangmah ih ai ah thihnak a tuar ti kha a sim hngilh la aw, a ti. A fa in, ka pa, ka lung a awi tuk, nangmah cu ka nunnak taktak na si, tiah a ti. Himi hi a lenglam canganmi Baibal sung si lo ih a leng thuanthu sung si kan run hmuhmi si ih, hi ti duhsan cu tuihsun ni ah pa le fa hmunkhat ah timi thuluah hmangin kan run hlawmawk dingmi a si. A fa in pa ih hnenih lungawi thu a sim vek le nunnak taktak a si, a ti vekin siseh, cun hi pa thawi nan tonawk tikah nangmah ih ai ah thihnak a tuar ti kha a sim hngilh hlah aw ti a cah vekin, ih Pathian le kanmah minung karlak ih kan rak kakawknak le kan finawk salnak ding thu thawn pehpar in hi thuṭhimnak te hi ka run lak duhmi si ih, tuih siarmi Malakhia hin pa le fa a finkhawm sal ding a timi ah sersiamtu Pa Pathian le a minung pawl an kakawlawk ti a fiang nasa. Pathian in a minung pawl a duhdawt ko nain a minung pawl in Pathian thawi an thukam an rak bal sak ruangah tivekin Pathian thawn an kakaw a si. Cucu Malakhia sung kan zoh si len, ih puithiam pawl khal in an thawinak an pek tikah mitcaw kebai tivek le thil a dik lo khan thil kha an rak tuah ti kha si ih, cun mipi pawl khal in, mipi pawl an thuzirh ding pawl khal kha a zirh ding vekin, Pathian thu vekin an zirh lo ti pawl kha rak si. Cun anmah mipi lam hrimhrim khal in nupi an ma, ramdang khuazing biatu pawl ih nunau an va ṭhi ih, cun ṭhenhra ṭhenkhat khal ṭhaten an pe nawn lo. Cuang pawl kha Pathian in a vui hram a si. Ih cutin biaknak lamah an rak daithlang. Curuangah cuih daithlannak ihsin Pathian lam hawikir sal ih Pathian thawi hmunkhat ih nun sal thei ding khi a duh a si. Ih a dikmi an tuah lai ahcun kan rem aw zet. Nain tuah cun Fapa Jesuh ah cuih pa le fa hmuh thiam awk lonak cu hmuh thiam sal ih hmunkhat ih kan umtlang theinak dingah profet ih ṭongkam cu a rak si. Curuangah tulai dinhmun khalah kan vun zoh asilen, himi hi pa in in duhdawt ko nain, pa ih duhdawtnak thei loin a fale kannih minung lam sawn hin hi kan Pathian duhzawng ih kan rak nun thiam lo tikah le hi in thuzirhnak le in nunsimnak pawl vek ih nung thiam lo ih kan rak dungtun a si ahcun Pathian thawi kakawk ringring kha a si ding. Israel mi pawl khal hi Pathian in a run run, a run kom, a duhdawtnak le a run damnak tu le tu rori a run theiter nain tu le tu an hngilh cingcing, ramdang khuazing an va bia maw a si lo len, khai Pathian anmah hruaikai rerotu kha rinngamnak, zumngamnak nei loin an rak um ṭheu tikah Israel mi pawl khan tam zet thihnak in siseh, a phunphun natnak in siseh, Pathian ih ṭaang sung ih um duh lo ih khati vekin rak um tikah cun Pathian ih kut a thlaknak siseh, khati vek ih an sual sir ding ih a kawhnak siseh, tampi kan hmu thei si. Curuangah tuihsun ni ah hin kei khal in profet ṭongkam hmang phah in Pathian ih siahhlawh pawl siseh, cun midang hmuahhmuah hrang khalah siseh, Pa le Fa Jesuh Khrih ah hmunkhat ih kan um khawm tlang theinak ding, kan ton sal awk thluh theinak ding, Pa Pathian thawi rem aw zawte ih kan khuasat tlang ding le amah kan biak tlang ding, a rundamnak kan co tlang ding duh in tuihsun ni ah ka run sawm awk duhmi sehla tampi ka lungawi. Pathian in a thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Leitung mi sual ruangah van Bawi Fapa Messiah chuah caan December kan phan ṭhan. Ngaihchia lilengmi le zuntuarmi vialte hna kan ca Messiah cu a chuak cang. A thlum bik December, a thiang bik December, kan sunsak khunmi December. Ni bang liam rih hlah law, hman kan cim rih lo e, kan ca a thlum bik December. Phurritmi vialte le thilritmi vialte hna kan ca mi khamtu a chuak cang. Nan phurrit vialte cu amah sin chia dih law, van par dawh cu tlan dih u sih. A thlum bik December, a thiang bik December, kan sunsak khunmi December. Ni bang liam rih hlah law, hman kan cim rih lo e, kan ca a thlum bik December. Nuam in hmang hna u sih, lawm in lam hna u sih. Pathian dawtnak a san zia hi ka in chim khawh si lo, thluak in tuak khawh si lo. A sung tuk e Bawi Khrih chuah caan. A thlum bik December, a thiang bik December, kan sunsak khunmi December. Ni bang liam rih hlah law, hman kan cim rih lo e, kan ca a thlum bik December. cim rih lo e, kan caan a thum bik December. Kan caan a thum bik December. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. December ni 23 ni cu Khanthi khuapi ih mithianghlim John ih puai ni a si vekin a thuhla a tawi zawngin ka run sim ding. Krakow University ih manager a simi mithianghlim John cu kum 1390 ah Poland ram ih Khanthi khuapi ah a rak suak. Puithiam cannak a ngah hnuah Krakow University ih a kuthnuai pawl science lawng si loin thlarau lam thawn pehparmi thu pawl khal thei dingah kum tampi zuam zetin a rak zirh. Amah rori khal le amah le mah ruahnak hmaan zirhtu tiah a hmuh aw. A dik lomi ruahnak pawl do dingah mithianghlim John ih kuthnuai pawl in an sim ṭheu nain thilri le hriamhrei pawl hmang hlah uh. Dodalnak in na thlarau a hloralter ih a dinhmun ṭha bik pawl khal a siatsuah ding tiin tla an rak sim. Mithianghlim John in thlun dingmi daan pawl ṭha tein lam a rak hruai ih tangdornak thawn a phah um lomi zial parah an cawl ṭheu ih ziangtik hmanah sa a rak ei dah lo. Na harhdamnak hrang tla ruat phah aw an ti le rawl a rak ul. Nikhat ah mithianghlim John rawl a ei lai ah ei ding nei lo mifarah pakhat in a inn lam a feh. Rinlopi in a neihmi ei ding pawl a lak ih cuih mifarah cu a va pek. Asinain rawl ei ding ih a feh sal tikah a pakan khat in rawl cu a hlan vek ih a um kha a hmu. Amah university khalah mifarah pawl hrangah rawl ei puai tu le tu a rak tuahsak. Voikhat ah thinlung hngetkhoh zet le upat tlak zetmi puithiam ah August cu ṭuanvo an ap. Kum 1473 ih Christmas Eve zan ah mithianghlim John cu a nunnak a rak cem. Pope Clement 13 in mithianghlim John cu a ṭongmi vekin rak zuamtu le rak nungtu pawl ih sinak ah sunloih tlak a si, tiah a rak sim. Khanthi khuapi ih mithianghlim John ih hmin a latu nan zatein RVA Falam Service ihsin Happy Feast Day tiah nan kutnem kan lo kai a si. Thil ziangkim hi Bawipa ih lairel rem in ruahsak kan hrangah rinummi kan biak Pathian kan thangṭhat. A liamcia kum saupi in tuihni tiang lam in hruai, lungawi in thangṭhat cung Pathian sunglawi sin seh. Bawipa ih thluasuah kan comi thil ziangkim hi thluasuah petu Bawipa ih hrang hmang kir in, sunglawi tlak Pathian kan nei hi thluasuah cotu kan si hleicetnak sang ah lir sin uh, cung Pathian sunglawi sin seh. Bawi Khrih ahcun unau suahkhat kan neimi hmuah ṭawm aw in, rinummi kan biak Pathian kan thangṭhat, lungrethei an heimi pawl Bawipa ih lam kan hoi cun kan phurrit in sawm cung Pathian sunglawi sin seh. Bawipa ih thluasuah kan comi thil ziangkim hi thluasuah petu Bawipa ih hrang hmang kir in, sunglawi tlak Pathian kan nei hi thluasuah cotu kan siseh. Bawipa ṭhatnak a sang van ah, zaihla mawi thawn kan awi i, kan farah le tlaksamnak kan hngilh ṭheu. Izipt ram thlanmual sabel ngai loin in hruai i, Kanaan ram in thleng cung Pathian sunglawi sinseh. Bawipa ih thluasuah kan comi thil ziangkim hi thluasuah petu Bawipa ih hrang hmang kir i, sunglawi tlak Pathian kan nei hi, thluasuah cotu kan si hleicetnak sang ah nirsin uh, cung Pathian sunglawi sinseh. Bawipa ih thluasuah kan comi thil ziangkim hi thluasuah petu Bawipa ih hrang hmang kir i, sunglawi tlak Pathian kan nei hi, thluasuah cotu kan si hleicetnak sang ah nirsin uh, cung Pathian sunglawi sinseh. Sang ah nirsin uh, cung Pathian sunglawi